Hnub no nyob zoo txog ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom me tub me nyuam, xab leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no kuv yuav los mus rov qab los mus piav ib zaj dab neeg pub rau peb sawv daws mloog, txawm ho tias hais tau zoo li cas los sawv daws txhob xav li cas. Zaj no yog peb yawg Nyiaj Teev Lauj, yog peb tus yawg koob hais rau peb, hais xyoo 78 es npus cas tuaj puas puaj, es peb khiav los nyob rau qab tsua quav liab los nyob rau roob kuj yem es pog Nyiaj Teev thiab yawg Nyiaj Teev lawv los caum tau peb. Ces peb mus ua teb ua ke ces peb mus kawm kawm khawv koob ntawm yawg ces txawm nug yawg tias yog ua li cas yawg ho yuav laib tus niam yau pub thawj ntawd no ces yawg thiaj muab piav ua zaj dab neeg no tseg. Mas hnub no kuv yuav muab hais rau peb sawv daws mloog, tej qhov yuav qhia tau zoo hais tias kom txhob ua li ntawd lawm, tej qhov ho yuav ua rau sawv daws kawm hais tias kom ua li ntawd thiaj li ho zoo. Mas yog li ntawd kuv hais tau zoo li cas los peb sawv daws lam mloog ua kev laug hnub laug hmo, laug caij laug nyoog rau peb tsoom phooj ywg sawv daws nyiam mloog dab neeg. Mloog xwb kuv twb hais ob peb zaj lawm thiab, tab sis hnub no kuv ho rov qab los nrhiav tau zaj no rov qab los hais rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws nyiam nyiam mloog dab neeg ua si mloog na. Zaj dab neeg no mas thaum ntawd peb yawg Nyiaj Teev hais li no, kuv nug hais tias, yawg, ua cas koj ho yuav pog yau no? No mas pog yau ntawd mas yeej paub tias pog pub thawj na. Pog yawg Nyiaj Teev thiab pog Nyiaj Teev no mas tus niam loj no mas nkawd yeej laus laus lawm na, tab sis mas ua li luag tej laus hais, ib phaj loj ib phaj me zuj zus lawm tiag tiag. Ua cas kuv nim pom peb tej pog tej yawg tib co loj loj siab siab ntsej muag ntes dhawv xwb. Ua cas los mus rau ob nyuag tiam no xwb tej tug me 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 quav qis qis taub lawm xwb mas thiaj tseem nco ntsoov. Es yog muab hais rau sawv daws mloog, thaum peb nws hais cov dab neeg no mas pog Nyiaj Teev yau no mas tseem tib tug niag rog nphawv na. Nws hais lus Hmoob yeej tseem txhav qhoj txhav qhi, yeej paub hais tias yog pub thawj. Yawg Nyiaj Teev thiaj tias, me tub, muab ua dab neeg hais rau nej mloog xwb lauj. Ces nws thiaj hais li no na. Pob thaum ntawd ces lawv nyob ntshe yog ze rau ntawm 1920 los yog 24 25 los mus rau 30 ntawd ntag. Ces lawv los mus nyob rau tim Naj Poos Naj Pis no na. Ces muaj ib lub zos pub thawj ntawd tseem nyob ze rau lawv lub zos. Cov neej tsa pub thawj no ces lawv nquag nquag, lawv ua lawv li tsuag tsuag tag nrho xwb. Ces lawv yeej tuaj nrhiav ua dag ua zog, sawv daws muaj nplej los tuaj dob nplej, muaj pob kws los tuaj ev pob kws, muaj hauj lwm dab tsi los yeej tuaj ua no. Ces tuaj ua ua tau ib ntus ces txog rau thaum yeej tuaj ua ua yawg Nyiaj Teev lawv zog rau ub rau no tau ob peb xyoos ces ua cas pog Nyiaj Teev mis kws tsho hlo lawm, ces tseem rov qab tuaj nrog yawg Nyiaj Teev nkawd dob nplej. Ces hnub ntawd ces tuaj peb tug hluas nkauj xwb, tsis tuaj cov tub hluas. Tuaj peb tug hluas nkauj xwb ces pog kom dob dob nplej tav su ces los nag xuj xuav ces tseem kom pog los mus rauv taws ua su lawm, pog hlob na, kom pog hlob los mus rauv taws ua su lawm. Ces yawg Nyiaj Teev txawm, nws hais tias nws yeej yuav khwv siab phem rau tus hluas nkauj ntawd no los mas, ces nws txawm txib mus nqa tus nyuag ciav dej puag tim luag teb los rau lawv haus. Tab sis mas tus nyuag ciav dej tid ces ua ib lub nyuag kwj ha ho ib nyuag nraim rau sab tod zog lawm. Ces ua cas mus ntev loo tsis pom los, ces nyuag ciav dej tid mas hais tias los tus nyuag me me twb tsis luaj zis no na, los tub tauv xwb no na. Ces yawg mus txog ntua ces lawv qab kiag mus ces yawg mus txog ces yawg tseem muab mos no, yawg tseem muab mos, yawg tseem muab mos muab deev kiag ces o, cia li quaj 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 tsis kam los li lauj. Ces yawg los yawg yeej tias ntshe yuav tau plaub thiab lauj no ces yawg khiav loo los txog tom tsev teb tom no yawg nqa loo tau 3 kis nyiaj mus txog ntua ntsaws kiag rau hauv nws tes hais tias, koj txhob quaj, kuv tseem ua tau li no rau koj lawm los kuv muab qhov nyiaj no rau koj, es koj coj mus yuav ib daim tiab los yog yuav ib yam khoom dab tsi rau koj xwb, es tseem ua tau li no lawm los ua phooj ua ywg xwb es koj txhob quaj. Tseem hais li ntawd rau, ces tseem zoo siab, ces mam ob leeg rov qab los dob nplej no. Dob nplej ces ua cas xav hais tias quaj tag npaum ces ntshe yuav ntxub yawg Nyiaj Teev lawm lauj no, ua cas cia li nyiam nyiam yawg Nyiaj Teev ces niaj hnub tuaj thab ua yawg Nyiaj Teev no zog ntag no. Thaum ntawd mas yawg Nyiaj Teev mas tseem hluas, nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Mas pog hlob no mas yeej tsis muaj tub li, tau ob tug me nyuam xwb. Ces yawg txawm niaj hnub tuaj thab yawg ua yawg zog, do nplej los ev pob kws los tuaj ev pob kws, nthua nplej los tuaj, ces tuaj ces cas zoo li txawm thab thab yawg lawm ntag. Pog Nyiaj Teev nyob ntawd los tsis paub txaj muag li lawm, ua cas cia li hais tej qhov sib dag tej qhov raug siab ces cia li muab yawg Nyiaj Teev ntaus teb niag nrig ntawm nraub qaum no na. Ces ua ua muaj ib hmos ces yawg Nyiaj Teev txawm hais tias kom pog Nyiaj Teev los mus pem pub qaib pub npua pem zos tso, ces yawg Nyiaj Teev pw zov lawv ua zog dob nplej, lam nplej no. Ces ua cas hmo ntawd ces yawg txawm nyob nyob ces cia li mus nrog pw ntag. Ces cia li tsis ua li cas tsis hais li cas li lawm ces yawg kuj nrog pw ib hmos. Ces lam nplej tag lauj, ces twb yog ntev tom qab no twb muab cov nplej hlais, cov twb yuav txog peb caug cov me mus ntaus nplej ces twb ho mus ntaus nplej zom zaws lawm. Ces lawv mam tso xov tuaj hais tias, Ub, yog muaj yawg Nyiaj Teev me nyuam lawm kom yawg Nyiaj Teev cia li pais yuav, yog yawg tsis pais yuav ces saib yawg yuav ua li cas rau no ces, ub, tsam no ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces pog niam pog loj no los tsis pub yuav thiab, ua phem phem thiab lauj no ces tau hu kwv hu tij hu neej hu tsav tuaj, thov kom sawv daws tuaj pab hais thiab, cas pes lawm ib sij huam txhaum lawm ces seb yuav mus kho los seb yuav yuav thiab. Ces sawv daws tuaj sib hais sib hais ces tias, Ub, tseem mus kho los yeej yuav poob nyiaj ces neb twb tsis muaj tub ces txiav txim yuav, txiav txim rau koj yuav, seb neb puas muaj tub yug neb lawm yav tom qab yav thaum neb laus no ces ua ua ces peb pog Nyiaj Teev hlob ntawd thiaj kam thiab no. Ces thiaj mus yuav los, mus yuav los lauj, mus yuav los ces kuj yog los ua lub neej sib hlub los rau ib ntus tom qab no. Ces cia li ho los yug tau ob tug ntxhais xwb thiab, yug tsis tau tub li thiab no, yug tau ob tug ntxhais. Ho niam pog loj los muaj peb tug los yog plaub tug ntxhais xwb ces tsis muaj tub li thiab. Mas ho thiaj muab nug hais tias luag twb hais tias yuav tsis tau no ne no ces yuav peb Hmoob yuav tsis tau pub thawj no ne, yawg es ua cas nej ho yuav li ntawd? Ces yawg yeej piav hais tias thaum ub tej niam tej txiv yeej hais li ntawd na, yeej hais tseg hais tias pub thawj no mas yog tij, thaum ub pub thawj ev peb pog koob yawg koob lawv hla dej lawm es yeej tsis pub sib yuav no, tab sis mas tom qab no ces ua ua ces cia li sib txhaum plaub ces cia li sib yuav lawm mas tej zaum yeej yuav yog li tej niam tej txiv hais. Yawg Nyiaj Teev hais tias thaum yawg Nyiaj Teev tsis tau yuav tus pog Nyiaj Teev nkauj pub thawj no, yawg Nyiaj Teev lub neej kuj zoo, muaj txog plaub tsib nkaug nyiaj faus tseg. Tsam no peb cov hluas mas peb tsis paub tias ib nkaug nyiaj no yog li cas no, tab sis mas thaum ntawd kuv nug tias ib nkaug no yog li cas no ces yawg Nyiaj Teev hais tias ib nkaug nyiaj no ces nej cov me nyuam nej tsis paub na, ib nkaug nyiaj no ces yog 10 choj. Mas thaum ntawd yawg Nyiaj Teev yeej muaj txog plaub tsib caug choj nyiaj faus tseg, ho tawm plaws qhov twg los caij nees tswb nrov ziag xwb. Tab sis thaum yuav tau tus niam yau no los tau muaj rau xya xyoo uas los tau kiag ob tug me nyuam ntxhais no na, los tau kiag ob tug me nyuam lawm ces ua cas yawg Nyiaj Teev cia li mob. Cia li mob ces thaum ntawd ces niag teb chaws pab nauj thiab lauj, tsis muaj hoo maum tsis muaj tsev kho mob. Mob ces peb muab yeeb los ua tshuaj ces ua ua ces yawg Nyiaj Teev cia li quav yeeb, ces thiaj li muab yawg Nyiaj Teev tej nyiaj txiag thaum tsis tau yuav tus niam yau nkauj pub thawj no los siv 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 tag lawm. Hais tias peb los nyob lub zos ntawd muaj ob tug, tus no no mas yog Phub Toom Kaj Neeb Vaj no, yawg Nyiaj Teev hais na. Phub Toom Kaj Neeb Vaj no mas yuav yawg tus poj niam ces tsis muaj me nyuam li lauj. Yuav yawg tus poj niam ces tsis muaj me nyuam, tab sis mas ua cas twb tau muaj 11 12 xyoo tom qab no cia li ho muaj ib tug nyuag tub, cia li muaj ib tug tub ces muab hu ua Leej. Ces tus tub Pub Thawj no nws niam txiv tuag lawm lauj, tshuav ib tug kwv thiab ib tug muam thiab tshuav nws. Tab sis mas tuaj nrog lawv ua zog ces nquag nquag ces yawg Phub Toom Kaj Neeb no muaj muaj nyiaj ces Phub Toom Kaj Neeb no txawm mus hais rau tus Tus niam pub thawj ntawd hais tias koj puas kam, koj kam no ces tso koj tus tub tuaj nrog kuv tus me tub leej ua kwv tij. Tso es koj yuav nyiaj li cas los kuv muab li ob peb choj nyiaj rau koj no ces tus niam pub thawj ntawd txawm hais tias tsuas yog koj pab tu kom loj, koj pab nrhiav poj nrhiav sev rau xwb ces koj muab li cas los kuv yuav li ntawd, kuv kam kawg. Kuv los txom txom nyem yug tsis tau kuv cov me nyuam thiab no ces Pub Toom Kaj Neeb txawm muab tau ob choj no, muab tau ob choj yuav tus tub no mas tus tub no mas hu ua Npoj Yuaib no na. Yuav tau Npoj Yuaib los ces muab ntsia mas tiag zaum Npoj Yuaib yuav yog hnub nyoog yuav kej zog nws tus tub leej. Tub leej nws tus no mas ua cas twb tau muaj kaum tawm xyoo tsis muaj, cia li ho muaj tub leej xwb cia li tsis muaj lawm. Tab sis mas niam los loj zoo nkauj, Pub Toom Kaj Neeb los zoo nraug, tab sis mas ua cas ho yug tau tus me tub me me liab nqaij tsawv, es lawv muab hu ua leej no. Ces muaj ib xyoos hais tias lawv tuaj mus pov npav no mas thaum ntawd yog yus tseem hluas thiab yus tsis nug tias pov npav no pov thaum twg. Ces tuaj mus ces nrog toj xeem lawv sib tuaj sib coj tuaj mus ces tuaj mus, ces tuaj mus pom yawg lawv npaj ntawd ces yog lawv tuaj mus tsa yawg Tooj Pov Yaj ua nais npab. Ces tuaj mus tsa yawg ua nais npab ces yawg zoo siab haus dej haus cawv ib chim ces o, yawg nais npab Tooj Pov no muaj ib tug ntxhais zoo nkauj heev lauj. Ces yawg Pub Toom Kaj Neeb no nkawd txawm sib dag sib ce cawv haus sib dag. Ces Pub Toom Kaj Neeb txawm hais tias koj puas kam koj tus ntxhais ua kuv nyab, kuv muaj ib tug tub tsis tau muaj poj niam tseem yog tub hluas xwb no. Ces thaum mas tej niag laus mas lawv yeej nyiam nyiam muab tub ntxhais sib ce cawv sib pub os. Ces yawg nais npab Tooj Pov ntawd txawm zoo siab thiab lauj, ces txawm hais tias tsuas yog koj hais tiag ces kam xwb tiag, seb koj puas yuav tiag no. Ces sib hais ces yawg txawm sib dag sib thaum chiv thawj mas yog sib dag xwb, ua ib me ntsis qaug cawv ces sib hais tiag lauj. Ces yawg cia li hlauv hlo tsib kis nyiaj los mus qhaib kiag yawg nais npab Tooj Pov tus ntxhais no na. Ces yawg los lawm tsev lawm lauj, lawv los lawm tsev ces yawg coj kiag yawg tus tub leej mus yuav. Mus ces tus me tub, tus me me quav, tus me neeg liab nqaij tsawv. Ces o, tsis yuav los thaum ntawd niam txiv tau sib hais lawm thiab lauj, tau muab sib pub tau hais muaj paus muaj ntsis lawm thiab tsis yuav los yog xyov yuav ua li cas thiab. Ces nais npab Tooj Pov los kuj ua tib zoo hais hais tus ntxhais, tus ntxhais cia li kam los yuav leej thiab no na. Los yuav leej lauj, ces tab tom los tau ib xyoos ntau no na. Ib xyoos ntau ces yeej tsis muaj me nyuam li no. Ces hnub ntawd ces lawv txawm mus dob nplej no na, lawv txawm mus dob nplej ces los los nag, ces lawv peb tug me niam tij kwv, nws yuav poj niam lawm ces cia nws ua tij es cia Npom Yuaib ua kwv. Ces lawv peb tug me kwv tij txawm, tus niam tij thiab tus tij laug thiab Npom Yuaib lawv mus dob nplej, cov nplej ces tab tom txi nkaus duav no na. Ces lawv mus dob nplej ces los los nag lauj, thaum ntawd ces tsis muaj ntaub tiv nag tsis muaj kaus li no na, hais tias muaj xub yib no mas, cov xub yib no mas kuv pom ib zaug li npau suav mas daim nyuag lawv muab cov niag uas puv luj qus los mus xaws xwb na. Puv luj qus los mus xaws mas ua hlua khiab taub hau tib si, yog yus dob nplej ces yus muab txoj hlua khiab kiag yus taub hau ces yus yeej dob yus nplej yeej tsis ntub yus. Ces tseem muaj ob daim xub yib xwb lauj. No ces los nag loj loj lauj, cua nplawm ntws tuaj lauj no ces lawv peb tug me niam tij kwv txawm los mus sawv nkaum ua ke. Ces cia leej tuaj sab tod, tso es Npoj Yuaib tsis muaj xub yib ces Npoj Yuaib tuaj nruab nrab, ces niam leej tuaj sab tom no no. Ces sib kho sib kho xub yib kom nag txhob ntub leej, txhob ntub Npoj Yuaib no tab sis mas sib kho sib kho xub yib na has, tus niam tij leej no cia li mus phoom tau tus kwv Npoj Yuaib qhov khoom lauj. Ces thaum phoom tau lawm lauj, cas zoo li nchav ua luaj, thawj zaug mas yog cev tes los mus kho daim xub yib los mus raug xwb. Zaum tom qab ces cia li muab kiag txhais caj npab los mus tshiav. txhais uas ntawm dab teg no ces coj los mus tshiav. Ces npog yuav ces ib ce tuag tag nyob ntawd xwb ces lawv nkaus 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 nag, paj mam li ib ob xuab moos nag mam tu. Tu ces tias, Ob, lig lawm ces mus ua su noj. Leej, koj mus nqa kuv cov khaub ncaws mus ntxhua, es ntxhua khaub ncaws tas es kuv mus ua su tso es txiv yuav mus de cov niag nceb txhais los peb xwv ua su noj. Muab pawg niag khaub ncaws ntau ntau rau leej nqa mus ntxhua ces ntawm tsev teb ntawd mas rau sab tim tus dej mas yeej ntsia ntsoov no na. Ces nkawd yeej ntsia ntsoov ces yuav mus de tsuag tsuag tau ib nyuag tauv nplooj nceb txhais los ces ntsia ntsoov leej txawm ntxhua khaub ncaws tid ces muaj ib lub nyuag txaj txij nkaus chaw ncauv ntag. Nyob ntawd ces tus niam leej ntawd txawm thab npog yuav ntag no na. Ces niam leej txawm hais tias, Kwv yuav, mob mob kuv plab li os, tsuag tsuag zaws kuv plab. Ub, mas hu tij laug los zaws lauj. Tsuag tsuag koj kav tsij zaws kiag xwb os. Ces npog yuav tsis kam zaws ces nws tias, Tsuag tsuag koj kav tsij zaws kiag xwb os kwv yuav. No ces nws mas, kwv yuav mam xav txog hais tias, Ob, tej zaum ntshe yog ua li cas lauj, ntshe puas tas niam tij twb muab caj dab teg los tshiav tshiav kuv qhov khoom thiab no ces zaws los zaws no ces nram hav thiab nram hav nram hav thiab nram hav ces kov laib lauj. Ces niam tij cia li kom ua no ces yawg tias, Ub, tsam tij laug cem tsis ntshai na, tij laug tseem ntxhua khaub ncaws tij laug tsis paub, yog koj thiab koj kuv tsis qhia ces yeej tsis muaj leej twg paub no ces npog yuav qaws loo ceg ris ces niam leej tsis kam, niam leej kom hle ris no ces npog yuav ntsiab nkaus niam leej ob sab ceg ris rub rhe plam plaws ces, ub, npog yuav hle hlo ris na ntuj, tib rab nplawm ntiav cuag pob kws tag tiag lauj. Ces xav tib teb mas niam leej mas ntsaj qaws ho tsis paub hais los hlo tim hlo ntswj tim ntswj, ntsub tim ntsub. Ces npog yuav muab ua kiag ib teg lauj ces niam leej mloog, leej no mas tus niag me me ces ntshe leej tus kws yeej tsis zoo li npog yuav tus lauj. Ces niam leej cia li nyiam npog yuav lauj no. Cia li nyiam ces lawv kuj tsis xav tias yuav zoo li ntawd thiab. Muaj ib hnub ces leej thiab niam leej nkawd tuaj mus, rov qab tuaj mus xyuas nplej ces txawm hais tias nqhis nqhis nqaij ntses li ces nqa nuv ntses tso, nkawd mus xyuas nplej tso nkawd mus nuv ntses los noj, rau qhov hais tias thaum ntawd mas teb chaws no mas muaj muaj ntses mas yeej tsis muaj vas tsis paub xuas vas ntau lam mus muab tej nyuag hlau kauv uas npev mus nuv xwb mas mus nuv ib hnub mas tau tej luaj ncej puab luaj plab hlaub mas yeej txaus kwv los tsev li no ces nkawd thiaj li tseem nqa ob tug nyuag nuv ntses rau nkawd coj mus nuv ntses thiab. Ces nkawd mus ces ua cas ib me ntsis npaim 4 moos xwb ces niam leej mas quaj vws vos los hais tias, O, leej poob deg tuag lawm, leej poob deg tuag lawm, leej nkawd mus nuv ntses es ntawm lub tsag zeb es niam leej twb tsis pub leej mus es leej pheej yuav hla mus nuv lawm sab tid no ces nplees ko taw ces leej poob rau hauv lub pas lawm, niam leej twb hu hu tos tos yeej tsis pom tawm tos ntev lawm. O, mam li qhia rau cov niam cov txiv pem no lauj, ces lawv mam li mus xyuas. Lawv mus xyuas ces o, tus npev yeej ntab nplos hauv lub pas dej tiag. Lawv mam mus txiav pas nqe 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 na nqe tau leej los. Ces sawv daws kuj tsis xav txog hais tias tsam yog niam leej ntawd siab phem no no los. Sawv daws kuj xav hais tias niam txiv hluas hluas ces tej zaum ntshe yeej yuav tsis tau muaj lub siab phem, ntshe yuav sib sib hlub xwb, es ntshe yeej yog poob xwb tiag no. Muab leej coj los thav tas lauj, ces niam leej no ces zoo nkauj heev lauj. Ces cov tub kwv tij Phub Toom Kab Neeb mas yeej hais tias cia yuav Npoj Yuaib xwb, rau qhov tias Npoj Yuaib no mas tsuas yog Pub Thawj xwb, nws twb yuav tau los ua nws tub lawm. Ces cov kwv tij lawv tsis kam, lawv hais tias Npoj Yuaib no yog Pub Thawj twb tsis yog yus roj yus ntshav, ces cia muab txis rau cov kwv tij. Ces lawv coj cov kwv tuaj txis ob tug no, txis tus twg los niam leej tsis kam yuav li ntag, txis tus twg los niam leej tsis kam yuav li ntag. Mas thaum leej tuag tag lawm mas niam leej mas txhib Npoj Yuaib mas niam leej mus nram teb ces yeej kom Npoj Yuaib ib pliag xwb mas yeej tias, Ib ntsis koj nog nees es kuv ua ntej mus ntais pob kws es koj tuaj, kuv ntais lab pob kws ces koj thau pob kws os. Tej tsam mus los yeej hais tias kuv ua ntej mus lawm nram teb lawm es ib me chim koj cab nees tuaj thauj qos. Yeej ua li ntawd tas li xwb. Ces ob tug me yeej sib deev tas li li xwb los niam Npos Yuav, niam Leej Sim tau Npos Yuav qhov khoom zoo dhau lawm ces cia li txiav txim siab ua li ntawd ces coj ob tug kwv kwv tij ntawd tuaj txis los tsis kam yuav li. Ces ua txog thaum kawg ces niam Leej cia li hais tias yog yuav txiv Yuav ces kuv yuav, ho yog yuav lwm tus ces tsis yuav no ces lawv cia li tias peb twb coj peb cov tub zoo zoo tuaj txis rau nws, nws ho tsis kam yuav, nws ho yeem yuav, nws yuav ib pub thawj ntawd los cia yuav los mas no. Ces tseem muab txis rau Yuav los nkawd tseem ua niam txiv no lauj, nkawd tseem ua niam txiv ces tau muaj ib xyoos tau ob xyoos no, ob xyoos peb xyoos ntawd no hais tias twb muaj ib tug me nyuam no ne, twb muaj ib tug me nyuam lauj. No ces xyov hnub ntawd ces tseem kom tus niam Phuj Toom Nkaj Neeb no tseem kom tus nyab Npos Yuav no mus nrhiav nees lawm, tso lawv yuav tuaj los tuaj mus nram teb yuav cab nees tuaj ces muaj nplej los yuav thauj nplej, muaj tsis tsawb los yuav thauj tsis tsawb no no los mas. Ces tseem kom tus nyab mus muab nees lawm lauj, muab cov niag nees, peb niag nees thauj ntawd mas hais tias muab coj mus ua lav ceem rau ib qho nyuag deb tsawv paj mam li ntawm 400 500 mev no. Ces tsov tom ntawd es xyov hais li ntawd es ntshe yog tus niam pog Nkaj Neeb no yeej pom tus nyab Leej thiab tus Npos Yuav no sib ua lawm es ntshe yeej yog pom khoom zoo dhau lawm los xyov yog ua li cas. Ces ua cas niam Leej mus muab tau nees los txog ces tsuas hnov niam thiab Yuav nkawd mas hij hej hij hej hauv txaj xwb mas tsuas hnov, tsuav Yuav txhob rawm, txhob rawm to, to no xwb. Niam Npos Yuav mas xauj qhov tsev mus na ntuj, Yuav muab niam xa hauv txaj mas tsis paub hais lus, lub tshav nyob hoom mas tseem zoo tshaj nws lub. Ces Yuav niam ob txhais tes ces khawm rawv Yuav ob lub pob tw taub qab, zoo li thaum yuav zoo nyob ces niam peb ua tawv tawv rau Yuav hais tias Yuav txhob rawm, tsuav to, to ib pliag tso no. Ces peb ua li ntawd ces ua ua ces tus niam Npos Yuav no thiaj li xauj qhov tsev na pom lauj. Ces thaum pom zoo li no lawm ces o, yog tsis coj khiav ces ib me ntsis yuav puas thiab lauj no ces tus niam Npos Yuav no thiaj li coj Npos Yuav lawv khiav tawm lub teb chaws ntawd los lawm no na. Mas thaum khiav tawm los mus mas yawg hais tias yog khiav los mus rau pem Paj Doos Pham Khaum no. Tab sis mas tom qab no txog thaum Nais Phoo Vaj Pov lawv ho ua rog sawv rog ntawd ces lawv los mus ces tus Npos Yuav thiab tus niam Npos Yuav no mas nyob lub zos ntawm qab Xam Thoos ntawd hauv zoo lub niag zos npua Phu Hoo los yog lub niag zos dab tsi no na. Ces thiaj li coj tus nyab Npos Yuav no paub hais tias yog tsis coj kuv tus txiv no khiav ces kuv tus txiv no qau loj dhau lawm ces tsam no niam mus saj tau li no mas ib me ntsis mas niam nkawd yuav muab kuv tua npaum lwm vaj yog yuav muab txiv tua thiab lauj no ces thiaj li coj khiav los mus rau Paj Doos, los mus rau Pham Khaum lawm. Ces tom qab no lawv ho los mus txog ces nkawd los mus nyob rau ntawm qab Xam Thoos los lub niag zos dab tsi ntawd no na. Ces lawv mas ho los mus sib caum los mus sib nug tau ntawd ces twb muaj tub muaj ntxhais lawm. Nkawd cov ntxhais niam Npoj Yuaib no zoo nkauj loj, Npoj Yuaib los kuj yog tug niag loj loj, tab sis mas niag ntsej muag ua ntsej muag pub thawj tsawv, tab sis mas cov me tub me nyuam ho tsis zoo raws li Npoj Yuaib, zoo raws li neej tsa thiab zoo raws niam xwb, ces tau tib cov ntxhais zoo nkauj tub zoo nraug xwb. Ces muaj ib tug tub muaj peb tug ntxhais no. Thawj tus ntxhais hlob ces mus yuav lawv ib tug Hmoob Vwj no. Ces thaum mus yuav tau ces twb yog ua nkauj ua nraug es twb sib nyiam mas yuav mus, ces mus tau peb lub hlis xwb ces cia li khiav tuaj mus, ces cia li tuaj mus sib hais hais tias tus txiv mas qau me dhau lawm, tsis yuav li, tsis zoo li luag teb luag chaw no ces sib hais sib hais ces muab tus ntxhais nrauj lawm. Ho tus tub ces thaum ntawd ces tsov rog looj ceeb hnyav hnyav los khiav tuaj mus no na. Ces xyov yog lawv khiav mus nyob rau puag nram Nas Xus los yog khiav mus nyob qhov twg no, qhov no ntev ntev los. kuv tsis nco zoo lawm. Ces lawv tseem mus sib zeem tau lawv ib tug dab laug thiab no lauj, ces mus ces tseem mus ua tsev xov hnab tsaj pw no. Ces dab laug muaj ib tug nyab, tus tub mus ua tub rog nyob rawv pem tub tshav rog xwb. Ces Npoj Yuaib thiab niam Npoj Yuaib nkawd tus tub no ces tub niag tiav hluas nraug ntsug ces ntshe txiv qau loj nws tsis tub qau loj thiab los ua cas. Ces niag poj lawv tus dab laug tus nyab ntawd tseem cia li thab Npoj Yuaib no. Ces nkawd tseem ua ob lub txaj ces kem daim nyuag hnab tsaj xwb, kem daim nyuag hnab tsaj xwb ces nkawd yeej sib thab lawm ces tus twg os cev tes tod diaj ces tus tom no cia li yeej tho kiag lub qhov hnab tsaj kom haum haum ces tus nyab cia li tig loo pob tw tom no twb nkaus lub qhov hnab tsaj xwb. Ces tus tod ces npuj tod tuaj xwb. Ces ua ua lauj, ces mam tom qab no ces mam ua paub lauj, ua ua ces tsis ntshai lauj. Ces ua ua ces zoo li tus txiv los txog ces twb tsis kam hais lus rau tus txiv lauj, tseem ho mus hais lus rau niag ntawd mus luag ntaus niag ntawd tej niag ntub nrig lauj no ces lawv mam soj ces mam ntes laib lauj. Ntes laib ces lawv mam hais mas lawv mam mus xyuas lub qhov hnab tsaj ntawd mas tsis paub hais mas dub nciab khub khaws dub nciab xwb no na. Ces nais phoo Vaj Pov cia li muab tus tub pub thawj ntawd ntes kiag lawm, mas hais tias yuav coj mus tua no mas xyov cia li muab coj lawm mas xyov yog coj mus tua los coj mus ua li cas. Mas mam li ntaus nqi tau tom qab no hais tias ub, thaum ntawd yeej yog niam leej sim tau Npoj Yuaib tus qau loj dhau lawm ces thiaj yog txhob txwm muab leej coj thawb poob hav dej, rau qhov hais tias ua cas nkawd lub neej los mus ua cas li muaj kev npam muaj kev npam los mus li lawm xwb. Nkawd tej ntxhais los zoo zoo nkauj, teb chaws luag yeej tsis yuav li. Lub neej pub thawj no mas thov, yog ho muaj neej tsa pub thawj hnov los thov zam lub txim thiab. Yog hais raws li qhov muaj lub neej pub thawj no mas lawv zaum tej lub me tog qis qis zaum khwb ywb ntawm tej me ntug cub ntau xwb no ces lawv muaj ob tug ntxhais zoo zoo nkauj, tus twg los tus xav xav yuav los lawv yeej hais tias ub, yog xiab pub thawj, thaum ub luag tej niam tej txiv luag yeej tsis pub sib yuav ces kom txhob sib yuav thiab. Thaum lawv ntes tau tus tub ntawd lawm ces lub teb chaws tawg, ces txiv yawg Nyiaj Teev lawv tej khiav ntawd rov qab los mus rau Phu Hej los mus rau Mees Cab lawm. Mas tsis paub hais tias lawv muab tus tub ntawd mus ne lawv puas coj tua, coj mus tua. Lawv thaum lawv ntes tau ces lawv yeej hais tias siab phem, tus txiv mus ua tub rog xwb tso ntxias lawv poj niam deev tom qab ces tua pov tseg xwb ntag tsis yuav nyiaj li. Ces lawv muab ntes kaw cab lawm no na. Ces zaj dab neeg no mas yog thaum xyoo 1978, peb txiv yawg Nyiaj Teev no los caum peb rau qab tsuas Quav Liab, zos Roob Kuj Yem ntawd, peb los nyob ua ke. Kuv mam nug es nws mam li muab ua dab neeg hais qhia rau kuv, es hnub no kuv muab hais qhia rau nej sawv daws. Mas muab hais los mus tej qhov kuj yog hnyav rau cov kwv tij pub thawj los zam lub txim, yog dab neeg xwb txhob xav li cas. Tsuas yog thaum ub xwb, thaum ub txij li xyoo 97 rau hauv mas tej zaum yuav npam tiag, tab sis mas 97 rau saum no tsis npam lawm. Tam sim no tej Hmoob yuav pub thawj los ua cas muaj ua luaj, tej pub thawj yuav Hmoob los ua cas muaj ua luaj. Tsheb pw pawg lug lawm xwb tsis npam lawm, tab sis mas thaum xyoo 97 rau hauv mas kuv xav tias tej zaum yuav muaj raws li tej niam tej txiv hais thiab. Tej tus twb tsis tau yuav deev teg puav xwb los yeej pluag ntev loo tiag tiag thiab. Es ho hais qhia rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv kom txij hnub no lawm tod, nws nyias yog nyias ib xu xaj neeg, yog hais tias ho sib tham sib nyiam lawm los kuj tsis cas pees, ho yog hais tias tseg tau los kuj xav kom tseg es txhob yuav, vim tej niam tej txiv hais tseg hais tias cov kwv tij pub thawj no mas thaum ub lawv yog tij, lawv ev peb niam peb txiv hla dej, ev Hmoob hla dej ces Hmoob tsis yuav nyiaj ces tau muab sib foom tseg pog pem ntug dej liab dej ntsuab pem lawm. Ces yog cia pub thawj ua tij tso, tsis yuav pub thawj li, yog leej twg tseem yuav pub thawj ces kom pluag no ces luag yeej muab foom tseg li ntawd los lawm no na. Es hais qhia rau tej me tub me nyuam me xeeb leej xeeb ntxwv kom sawv daws tau paub li ntawd. Yog tias ub, cas pes lawm yeej ho yog nyiam dhau lawm tseg tsis tau los kuv xav tias xab maim no yeej yog tsis npam lawm thiab, rau qhov tias li puas tas hais tas los rov qab hais thiab ntawd. Cov yuav pub thawj los kuj muaj, cov pub thawj yuav Hmoob los kuj muaj lawm thiab, tej zaum nyaj yuav tsis npam thiab. zaj dab neeg ces muab peb txiv yawg muab hais los mus tso tseg, piav los mus tso tseg li no. Es cov niam cov txiv los nej leej twg tau hnov lawm los txhob xav li cas, peb hais ua dab neeg ua kev lom zem mloog laug hnub laug hmo xwb. Es txawm hais tias qhov twg ho zoo mloog los sawv daws ho mloog mus, qhov twg ho tsis zoo mloog los sawv daws muab tso pov tseg. Ho hais txog li ntawm kev yuav tub pub thawj los ua Hmoob ces kuv yeej hnov muaj ob peb tug na. Kuv yeej hnov muaj ob peb tug cov tub pub thawj los ua Hmoob ces txog thaum kawg ces tej tus nws kuj cia li tham nws cov muam los kuj muaj, tej tus nws cia li tham tej niam ntxawm niam tij los kuj muaj. Mas luag yeej hais tias pub thawj yog tig mas pub thawj khoom yeej zoo tshaj. Tsis yog hais li no ho yuav hais rau peb cov poj niam Hmoob kom sawv daws cia siab rau pub thawj thiab na, tseem yog Hmoob tseem yog pub thawj los tus loj thiaj loj xwb thiab, xuam ntau ces yeej yog Saub muab, tag nrho ces yeej yog Saub muab xwb. Tab sis mas tej tus ntshe ua li luag hais luag zaj dab neeg os, nws tuav tau ib nyuag pem toj lawm xwb. Ho cov ces yeej nws tuav ces nws tseem muab tso khoob nruab nrab ces Saub yeej txiav ib yam xwb. Hais li no los cov poj niam leej twg ho tau hnov lawm los ho txhob cia siab ces, yog peb hais li no ces thiaj li thab pub thawj vim xav pom pub thawj heev, ho txhob ua li no thiab na. Cov pub thawj los tau hnov lawm los kom txhob hnyav siab rau peb zaj dab neeg thiab, peb hais ua kev lom zem pub rau tej niam tej txiv tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv mloog hais tias yog peb yawg hais tso tseg rau peb no es muab hais tseg rau peb sawv daws tau mloog na. Los kuv hais tso tseg li no lawm xwb, thaum leej twg tau hnov lawm los kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib kev noj qab haus huv na. Es qhov phem los txhob phem muab tso pov tseg, qhov zoo los sawv daws mam li khaws na mog.